дӀадеша. Де ваха. Вайна ма-хаъара, Бойсхара къонах валар Хасавюртахь нисделла, цигахь крепость хилла внезапная. ТӀаккха цига часовня уллехь йийна эшафот тӀехь ирхъолла хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа масийтта дийнахь для устрашения иштта дуьтуш хилла цунна дакъа. ТӀаккха цул тӀаьхьа нохчаша, овхой, буьйсанна цига тӀе а бахана, эшафот тӀера цунна дакъа хьа а эцна, дӀадаьхьна цара, дӀадолла дагахь. ТӀаккха царна погоня йийча, казакаш, цига болу охрана, Алт-Мизурт бохуш юрт ю, 3 километр Хасавюртара сехьа ваьлча. Цу юртара, хӀинца цуьнан цӀе дага яхац суна, ну, исторически хиъна ю вайна цӀе. Накъост хилла Ӏуьйранна шен базарна кечам беш воллуш. Иштта и тӀемалой гайна дакъа дӀахьош. Ша иштта совцор бу шуна, шу дӀагӀо шу. Цо дуьхьало йина, иштта совцийна царна погоня эскар. А цара тайком уже кхуза хьа а кхаьчча, кхуза дӀавелла Бойсхара, кхуза. ТӀаккха кхуза дӀа а веана, цул тӀаьхьа къайлаха дикка хан яьлла, иза гучу ца доккхуш каш. А казакаш цул тӀаьхьа иштта дӀабаханчул тӀаьхьа масийтта дийнахь хӀара меттигаш чисто диттийна боху, луьйхуш. Муххалла карийна дац царна каш. ТӀаккха цул тӀаьхьа хан дӀаоттийнарг хӀара чурт дара, хӀара чурт кхузахь дара. ТӀаккха керла чурт дӀаоттучу моментахь хӀара чурт кхуза йист а даьккхина, хӀара дӀаоттийна. ТӀаккха вай республике бен хьеша, шайн куьйгалхо, царра массарна накъосталла деш дӀаоттийна чурт дара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Бойсхар иза один из ярких героев кавказской, чеченской истории, цундела хӀара меттиг иштта лаьтташ ю-кх вайна, иштта догӀуш.